rústa sög sem að tekur enda. Já, ég veit að við gerðum þetta. Var svo rámt að ég þurft að sleppa. Elsku mig er að verra svo ég þurði tilbaka. Ég hef engan tíma að tala, hún er færari. Já, hún fæ mig til að falla. Já, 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 já. Hvert að fara nóttin er svo við getum verið saman. Þóru ekki að vera ég sjálfur því framan. Að rúla mér eina og við byrjum að tala saman. Hringi hann og spyr hvert að fara nóttin er svo við getum verið saman. Þóru ekki að vera ég sjálfur því framan. Að rúla mér eina og við byrjum að tala saman. Margt sem ég væri til að geta tekið tilbaka. Líf á gamla lífinu bara að fyrir. Tilfinningu sem ég rekja ráða við að hafa. Úrú hann og læti svo ég sé að á. Á saman tíma reynalveg að vera sama. Maður því að því ekki snemma ykkur strákuna. Allt í þessu þið dreymir um að hafa. Get ekki hægt að hugsa þig. Þú ert að eina sem að ég er. Svarar aldrei þótt ég syngi. Ger allt sem að ég get fyrir þig. En þú vilt ekkert hafa með mig. Búin að bíða eftir þér, ég vil ekki yeah. Allt þú ískuldir ekki lengur til. Hún er ísköld. Endurlausi leikir, hún er ísköld. Hún er ísköld. Vil svo vita skil að kyssa spínu inn á henn. Hún er ísköld. Ég ætla að halda á fram að það
hafa gaman og vera alveg sama. Yeah. Hún smá frík og ég fíla. Komdu mig tilbaka ef þú vilt að. Ég skal þér allt sína. Eftir hverju ertu að bíða. Eina sem ég þarf að vita ertu til. Fljúga og kannski sérðu hvað þú vil. Næfa það að klíma við sjálfa mig. Hún vissi það ekki en hún vill um mig. Ég skal með þér leika. Yfir þér ég veit til okkur vera með mig seinna. Sveitir stara á þú vilti meira. Popa inn á pillu og ég stöðsar inn að gleyma. Elskan, ég skal með þér leika. Yfir þér ég veit til okkur vera með mig seinna. Uppir og mig sveitir stara á þú vilti meira. Popa inn á pillu og ég stöðsar inn að gleyma. Já, harfan. Vera inn á klubbnum líf og allt og fucking rætt. Glasi tómt og pillu sjáðu allt í dagskast. Hún að fara upp og niður, já ég fíla. En svo fucking snur og ég geti sofnað. Upp og niður, fá mér eina. Glasi mitt að pilla eða. Upp og niður, kemur eina. Tíki eða. Manst eftir kvöldin í gær. Ómörgu pillur með þú ert svo fæn. Keirandi guturnar hæ. Opna svo pokan og fæ mig svo dæl. Djál, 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 djál. Get ekki ég, ég get ekki ég. Veru inn á klubnum lifa allt og fokir all. Glasi tótt og pillur sjöðu allt er daska. Hún að fara upp og niður, já ég fíla. Er svo fucking slur og ég get þér svo bra. Kæru veslingar, við erum velkomin á Eldsmiðjuvælið 2017! Eins og við vitið flest öll, þá er þetta 30. vælið og þess vegna höfum við boðið 30 formunum skemmtó frá ávælið. Þar má nefna Valdimar sem er í hljómsveitinni, þar má nefna Jón Jónsson sem er dómari og auðvitað Þorkel Diego sem er yfirkennari. En þar sem þetta er jú 30. vælið okkar, þá hérna ákveðu að taka upp á næsta level eins og við sáum með eldvirpunnar og ég vona bara að hérna að þið njótið þess að vera henni í kvöld og hafa gaman. Woo! Er Stefania Linnet hérna til að taka myndir? Steppa! Hún er þetta að klifra upp á svið. Ég ætla ekki að hjálpa henni upp á svið. Þetta er bein útsending, allt getur gerst. Getur þið fengið ljós og svið? Eða bakka það? Við þurfum hendur um stund. Já. Nær að byggjum ljós og svið? Má, var ljós og sviðið? Bökum, á bakka það. Nei, þetta er
Njótið vælsins! Plus, það annátt núna! Góða kvöldið, kæru verslingar og gleðalegt væl. Ég fréttamaður fréttir. Bjarni Benediktsson, formaður Sjálfstæðisflokksins, kom með gríðarlega góða innkomu þegar hann mætti 30 mínútum of seint á pallborðsumræðufund í Versló. Svo ákvað hann að rækja á nemenda og gera lítið úr honum fyrir framan fullan sal af fólki. Heimildir segja hann hafi kallað hann ógeðslegan og illa uppalinn og ómerkilegan pappastrák. Bjarni var samt að sjálfsögum eftir á hreinu að hann var á heimavilli og með gott backup enda staddur í Bláasal sem einmitt uppeldisheimili allra afkvæma sjálfstæðismanna. Þessar þrjár fjórar hræður sem ákvaða að hreita á honum þessari ógeðslegu spurningu voru að sjálfsögum útskúfaðar úr samfélaginu í Versló og hafa ekki sést á marmaranum síðan. Bjarni Ben tók þessu samt vel og tæklaði þetta eins og meistari og kóngurinn heldur velli. Vel gert, Bjarni Ben. Já, það mikilvægt að setja sér markmið en það ennþá mikilvægara að hafa þau raunhæf. Viktor Andri Kárason, einræðisherra arkarinnar, ákvað í byrjun annar að standa upp og garga yfir marmaran að árið í ár væri ár arkarinnar. Hann sagði að sjö tölublöð myndu breyta tísku, hegðun og fatastíl verslinga og að enginn ætti nokkuð tíman að þurfa að finna fyrir skort á blöðum frá nemendafélaginu. Viktor að vísu bara búinn að gefa út eitt blað og það kom núna út rétt fyrir helgi. Sem segir okkur að allir verslingar mega búast við að fá nýtt eintak af örkinni á hverjum föstu degi með grautnum þar sem eftir lifir skólaárs. Ég spenntur, Viktor. Já, það þótti ótrúlega og óendanlega fyndið þegar Arnór Björnsson og Vésteinn 12.0 formaður ákveða að fara í 60 boli á gefidaginn. Öllum fannst það geggjastlega fyndið enda eru þeir tveir ótrúlega... Ég er að fá hérna aðeins í eyrað. Já, hann Guðmundur Emil er með tilkynningu. Já, takk fyrir það. Guðmundur Emil vildi koma því á framfæri að það var ekki hann sem var að veipa í nemendakjallarnum daginn. Hann biður skólastjórn og nemendur að veita sér uppreist æru. Hann segir að bad boy ímyndin sé komin allt of langt og sé byrjuð að hrjá hann í mörgum málum og þá sérstaklega stelpumálum. Valur, Elli og Dóra Jóna eru ennþá saman, ekki örvænta. En það að Valur komst ekki í Gettu betur og Dóra ekki í Morfís hefur gert það að verkum að þau eru hætt að fara í sleik fyrir framan annað fólk. En það myndi enginn vilja láta sjá sig í sleik við lúða sem hvorki í Morfís né Gettu betur. Já, viðskiptabrautin hér í Versló heldur áfram að ala af sér snillingana en hann Viktor Pétur Finnsson gerir sér lítið fyrir miðjan september og bjó til fake 66 Girl Norður X Versló Collab peysur. Hann rukkaði 10.000 krónur fyrir hverja peysu og að sjálfsögðu allt saman í cash. En að vísu eru þessar peysur algjört bullshit og munu verslingar aldrei fá þær í hendunar. Viktor vill hins vegar benda á að það atriði í stjórnarskráni sem segir að hann þurfi ekki að endurgjalda nemendum enda þetta vandamál sem hann getur ekki tekið ábyrgð á. If it makes dollars, it makes sense. Og en Viktor Pétur búinn að þína 2 milljónir á þessum díl. Þú náður okkur, Viktor. Snoppið í ár var stílabók. Vel gert, Vaf84, ég hlakka innilega mikið til að fá 300 blaðsina rúðustrikaða bók í byrjun mars. Vaf84 boðuðu síðan til viðtala fyrir nýjan meðlum og fullt af fólki kom í viðtal. Að vísu tóku þau engan nýjan meðlum inn en það ekki mikil vinna sem felst í því að gefa út 300 blaðsina rúðustrikaða bók. Það verður ekki meira að sinni, ég fréttamaður, fréttir búnar, góða skemmtun á vælinu. Hvað með hafa myndirnar í 3D? Ljósó. Hátast hefum að vera Simmus. Hátast hefum að vera Simmus. Jóhann Óskar. Júlíana! Gummi Emil. Ég heiti fucking Júlía. Júlía. Liked by Mikael Harðar. You just received a snap from Marvin Harry. Símin hjá öllum stelpum. Já, ég sko bróðir Helga Sævars, ég lofa. Erum við þá ekki vinir eða? Birkir Örn, ég miklu ríkar en þú og á miklu flottari bíl en þú og má þess vegna leggja í miklu fleiri stæði en þú. Einar Örn, hey, ég líka. Höskuldur. Oh my god, drífum okkur, við þurfum að sjá listotrailerinn. Engin.
vissið þið að ég er í stjórn? Ása Vald, það þarf bara smá pep. Alli Mar. Kósi sunnudagur og nýtt dagakrem. Þetta krem er frá Önnurósu sem framleir vinslar vörur og læknajurtum og lífræðum þáöfnum en hún týna alla yrti sjálf og býtti allir höndunum kremi vegan og bebi döfi döfnu að döfi döfi hægðatrægða bebi döfi döfs að bö Hashtag ad At Jónína Þórdís Ná, ég ætla bara að segja að ef þið vissu ekki það þá er ég er formaður Rjómans Bjarki sig. Hérna, ég get alveg verið að byrja ofan. Veist, þú vilt. Tómas Arnar. Hei, ég líka. Steppi Jóns. Motherfucker, þetta er rán. Hendur upp, hendur upp, hendur upp, motherfucker, get down. Verið velkomin á Eldsmiðjuvæli 2017! Rán Ragnarsdóttir heiti ég og verð kynnir hér í kvöld en ég mun ekki gegna því hlutverki ein því hér mun ég standa plus tveir aðrir gullfallegir drengir Vésteinn og Þorvaldur! Ok, Þorvaldur og Vésteinn! Ok, best að hringja í drengina. Hæ. Hæ, hvar eru þið? Nei, við erum að koma, bara Vésteinn Hálviti Pétursson, heimtað að skríða. Ó, típist Vésteinn, ertu ekki að grínast? Veist, það er alveg eitthvað í okkur, sko, þetta er svona 5 mínútur á labba en við erum alltaf skríðandi þannig að þetta er Það er alveg hálftími í þetta, sko. Ok, drífið ykkur bara, ég held Já, bara áfram. Já, við flýtum okkur, ok. Já, bæ. Bæ. Ok, ok. Á meðan við býðum eftir drengjunum, þá held ég að ég kynni bara inn hljómsveitina. En á hljómborð er það Valdimar Kristjónsson. Á gítar, Helgi Reynir Jónsson. Og á trommum er það Gunnar Leó Pálsson. Þórður Gunnar Þorvaldsson sér svo að spila á allt mögulegt. Og Baldur Kristjánsson er á bassa. En það er engin söngkeppni án dómara. Og dómararnir hjá okkur hér í kvöld eru ekki að verri endanum. En dómnefndin að skipa Sætasti sykurpúði landsins, Jón Jónsson. Poppdrottningin sjálf, Þórunn Antonía. Og síðastur, en ekki sístur, bæjarstjórinn í 101 Reykjavík, Logi Petró. En þá er ekki eftir neinu öðru að bíða. Heldur ætla ég að kynna inn fyrsta atriðið hér í kvöld og það er hún Alexandra Dögg með lagið Feeling Good, gjörðu þið svo vel! Virkar sem ekka. Gildi mín lín eru hæfni, ábyrgð, veljan og virðing. Uppáhaldsbuðsi minn er væntalega skarpi. Ég er að fara að vinna væli af því að ég og Logi Pedro erum like this. Ef ég væri dýr, þá, ég veit ég alveg hvað dýri myndi vera, en það væri eitthvað vilt dýr allana. Það síðasta sem ég geri í ESD húsið er bara taka djúft andan og hugsa, ég get, ég ætla, ég skal. Gunninga Þórkell Diego. Ég veit ekki sem hver Þórkell Diego er. Uppáhalds maðurinn minn er steiktur fiskur. Já. Ég heiti Alexandra Dögg og ég ætla að taka Feeling Good með Nina Simone. Birds flying high, you know how I feel.
sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me, and I'm feeling good. Dragonfly out in the sun, you know what I mean, don't you know? Butterflies all having fun, you know what I mean. I'll sleep in peace when the svið er Svava Sól með lagið It's a Man's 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 World. What up, bitches? Af hverju að taka þátt í vælinu? Ég er bara ekki betra að gera, sko. Af hverju valdi ég þetta lag, bara át að boðskapnum, sko. Fyrir hvernig er ég að syngja? Halda á beinir og glá. Hver eru gildi mín í lífinu? Veist, bara chilla eitthvað. Af hverju að fara að vinna væli? Þú syng svo fucking vel. Hverjir voru að dæmi fyrir það, for real? Ef ég væri dýr, hvaða dýr væri ég? Ég var rúglega að kyssa. Þú veist, ég er bara kyssaskilur. Hver fyrirmyndir í mínu lífinu og af hverju? Þórunn Antonía. Hver minn helsti keppinundur? Rúglega Gummi, sko, ég orðin frekar stressuð. Hvað geri ég því að ætla að trýta mig? Er ekki bara að laugar spa með girls? Nei, segi svona. Hvað að segja sem ég geri stíð á svið? Fyrir mig að bað, hóru speilin, tek bara einhverja peppræðu, skilur. Svo, þú ert úrslega flott. Hættur í rugli, þú ert fucking flott. Ég myndi taka þrjá hluti með mér að þig, hvað myndi ég að taka með mér? Bara spegil, þú veist, make-up, myndavel, eða síma, skilur. Ég myndi taka einn versling með mér að þig, ég er að halda á ben, sko. Ég heiti Svava Sól og ég ætla að taka It's a Man's Man's World með Dabba T. Heavy load. Man made the
or a Vésteinn, flýttu þið maður, allir að bíða eftir okkur. Ég held að þeim finnist þetta bara ekkert fyndi hjá okkur. Nei, hva? Er þetta ekkert fyndið það? Hva? Hafði engan húmor? Vésteinn. Hvað ertu að gera? Sorry, my mistake. Ég held að sviðir að stærra. Já, veist þið, það bara algjör óþarf að æsa sig, sko. Já, stressist okkur yfir. Sorry, ég hérna já, bara, alveg sorry. Alveg drepfindin, eins og alltaf. Hérna, ef ekki bara fá mynd fyrir grammið, eða eitthvað. Ok, herru, við þurfum sjálfbúðlið á salnum. Má ég sjá? Hendur upp, Ása, kutu. Já, Ása. Kutu. Já, kutu. All right. Áfram maður. Koma. Hvað ægilega tíma tekur þetta hérna? Kvöldi! Atna! All right. Hérna. Ok. Það taka minn. Já, yes, neitt. Hérna. Ok. Atna. Yay! All right. Hey. Þessi er frábær. Takk. Heyrðu, en hashtagið? Já, hashtag kvöldsins, það er Vésteinn. Hashtag kvöldsins er mamma þín. Nei, strákar, hashtag kvöldsins er ekki mamma þín. Hashtag kvöldsins er Vælið 30. Yeah. Notaðu það grimt. Whatever. En þá er komið að því að kynna næsta atriði á svið. Það er hann Ingi Þór með lagið Who's Loving You eftir Siggu Beinteins. Gjörðu svo vel. Já, af hverju er að taka þátt í vælinu? Ég er nú eiginlega bara að taka þátt í vælinu fyrir alla þessa vinninga, sko. Eins og 100 áskalli frá Kass. Af hverju valdi ég þetta lag? Ég valdi þetta lag í rauninni bara því að mér finnst það kraftmikið og það er svona brass og alls konar element í þessu sem ég átt virkilega skemmtileg. Hver er uppáhalds busi minn? Það er eiginlega meira kannski busarnir, sko. Fannar og Bjarki tíburar eru miklu uppáhaldi. Flotti busar. Ég er að fara að vinna væli af því að atriði fullkomin blanda af sannfæringarkrafti, jafnrétti og virðingu. Ef ég væri dýr, hvaða dýr væri ég? Góð spurning, sko. Hver er fyrirmyndin mín í lífinu? Það verður að vera mamma. Hvað er að síðasta sem ég gera þegar ég fer á svið? Ég hugsi að ég verði bara að vera hreinskilinn og segja að ég taki eina góða svitaskynu. Mesti fuckboy skóla hans, það er Vignir. Hvað veist mér um stjórnina? Mér er stjórnin mjög flott en ég hata Viljan. Ef ég mætti taka eitt vesling með mér á eyðiðu, ég hugsi ég myndi taka mána tæknumann. Þess má líka geta að hérna, 12.0 þátturinn er sýndur hérna, senast á eftir. Og það er aldrei að vita nema þið fáið kannski bara að fljóta með. Ég heiti Ingi Þór og ég er að taka lagið Who's Loving You með Siggu Beinteins. I wonder who's loving you.
wonder who's loving you. This life without love, it's so lonely, baby. I don't think I'm gonna make it. All my life, I've been lost to you only, baby. So come on, baby, come on and take it, because gone is cry. Oh, babe. Oh, babe. Don't you ever wonder where you feel your head, how or I'll do. Don't you know I sit around with my head hanging down, and I wonder who's long while. Velkomna á svið, Dyljá, með lagið Stone Cold. Dyljá fokki P, ég sakna þín. Sakna þín, já, ég sakna þín. Minn helsti keppinautur er Gummi Emil, ekki bara í vælinu, heldur líka í ræktinni. 3.14159265358973238462. Það seinasta sem ég geri árið fyrir á svið er að horfa í spegil og segja Dyl, já, þú getur þetta. 3993751058207. Hvað finnst mér stjórnina? Er búið að mynda hana? Oh my god! Ef ég væri dýr, þá væri ég hundur af því að ég er krúttleg og athyglisjúk. Ég tek pillu, nú kvíða. Nú tímanum að líða. Ef ég vinn væli, þá mun ég snoða mig. Nei, ég get ekki meir. See me standing, but I'm dying on the floor. Stone cold. Maybe if I don't cry, I won't feel anymore. Stone cold, baby. God knows I try to feel happy for you.
Já, takk fyrir þetta, Dylja. Já, takk alveg. Herru, þið eru eflaust að velta þið fyrir ykkur af hverju við erum svona prúðbúin. Já, Rán, hvar fegstu vel að fötin því? Herru, ég fekk kjóli minn á Asos. Við fengum okkar í herragarðinum. Kringlunni og smáralind. Herragarðurinn. Klæðir þig vel. Ok, ok, ég held að fólk sé kannski meira pæli af hverju við erum með köku og hatt. Já, já, meina það. Herðu, merkisdagur í dag. Vælið er nefnilega 29 plus einsárs. Eða 30 ára. Já, við erum með sannkallega starffræði veislu. En við ætlum að fagna þessu saman og syngja saman afmælisöngin. Og allir taka undir. Það á afmæli í dag. Það á afmæli í dag. Það á Þú ert ekki að keppa í vælinu, þú ert að kynna vælið. En, vitið þið hverjir eru að keppa í vælinu? Það eru busakrútin Máni Snær og Pétur Már með lagið Manstu ekki eftir mér. Gjörið svo vel. Hey, má ég fá? Ég elska plús. Við völdum þetta lag því að sýni raddsviðið okkar svo vel. Við erum að syngja fyrir Bjarnan Trausta. Að því ef einhver þarf að því að halda, þá var það Bjarnan Trausta. Ef við vinnum vælið, þá förum við að rennum einum ísköldum Jónasi Hallgrímssyni inn í kassan í Norlinguholti. Yeah. Við erum bara að vinna vælið, ekki af því að við erum svona góðir. Nei, bara því að hinni keppendurnir sökka. Ef ég væri dýr, þá væri ég köttinn. Þegar ég ætla að trýta mig, þá sannfæri ég sjálfa mig að ég sé að fara að ropa, en guppa svo. Áður en við stígum upp á svið. Þá, ég veit ekki með þig, Pétur, en ég ætla að mér eitt ískaldan sopa af rauðum plús. Hversu hátt kemst ég? Ég fer aðeins yfir hátíðinina. Uppáhaldskennari minn er Inga Dóra, af því hún heldur mér alltaf við efnið. Uppáhaldskennari minn er Eiríkur Kolbeir Björnsson, út af... Ákvæm dæn! Ef ég mætti velja mér eitt vesling til að taka með mér á Eiðeyju, þá myndi ég taka með mér Pétur. Já, ég myndi örglega taka með mér Valdísörpu. Hver erstur hjá mér að snapp? Inga, kærasta mín. Já, hjá mér er það Inga, kærasta Mána. Hvað er að okkur? Sjálfur erum við vott af Asperger. Þannig ég veit... Og Máni er lengi að hugsa. Ég heiti Máni. Og ég heiti Pétur. Og við ætlum að syngja lagið Manstu ekki eftir mér. Með Jóa Pí og Króla. Fór og bandaði borð fyrir einn Ég er frem
kastaði stöðugt að fá mér starf síðan sitt einhvar enda svo lítið landi til vinnu en allt það sá gott ó-ó en konu það fíla það mæta vel að flestar að ég tel ég er og verð bóhem og þeim vist að flott Man sæk eftir mér Mikið lítur vel út, baby, frábært hár Manst ekki eftir mér Hvar ertu búin að vera öll þessi ár? Ég hef nokkuð lúmskan grunum að Engin mjög vinkona gerir sér fenn okkar líka Ég veit hvað ég syng Hún svo til að sama aldur og ég Að skoti huguleg Og svo er hún að rari leiðin á þing Manst ekki eftir mér Mikið lítur vel út, baby Frábært hár Manst ekki eftir mér Hvar ertu búin að vera öll að sjá Ég er á vestu leiðinni Á háheiðinni Á 110 ég má ekki verða á sein Ó-ó, þá verða fögnuðu mikill vegna opnunar Fluggrill sjoppuna Svo ég fór og pantaði borð fyrir ein Og allir með Manst ekki eftir mér Mikið lítur vel út, baby Frábært hár Manst ekki Næstur á svið er Viktor Pétur með lagið My Way. Halló. Af hverju er ég að taka þátt í vælinu? Mér finnst ekki að fá nógu mikla athygli í þessu nefndafélagi. Ég er búin að selja peysur fyrir 4 milljónir og við veist enginn verið að tala það. Fyrir hvernig er ég að syngja þetta lag? Ég er að syngja þetta lag fyrir sjálfan mig, býst ég við. Og Ólanjál. Hver er bara spusinn minn? Þær eru svo margar. Maður gerir nú ekki upp á milli barnara sinna. Af hverju ég að fara að vinna vælið? Af því ég er að fara að gera þetta My way. Ef ég væri dýr, hvaða dýr væri ég? Örgulega ugla. Þegar ég trýta mig, þá slepp ég því að fara í ræktina. Þið sjá það kannski að ég trýta mig frekar oft. Hvernig glými ég við stress? Ég tala við vini mína tilfinningar mínar. Og ég knúsa fólk. Ef ég knúsa ykkur, þá sorry. Þið með followa mig á Instagram. Viktor Pétur, takk. Ég heiti Viktor Pétur og ég er að taka My Way með Frank Sinatra.
And now the end is near, and so I face that final curtain. My friend, I'll say it clear, I'll state my case, of which I'm certain. I've lived a life that's full, I've traveled each and every highway, and more, much more than this, I did it my way. Regrets I've had a few, but then again too few to mention. I did what I had to do, I saw it through without exemption. I planned each charted course, each careful step along the byway, and more, much more than this, I did it my way. Yes, there were times, I'm sure you know, when I beat off more than I could chew. But through it all, when there was doubt, I ate it up and spit it out. I faced it all and I stood tall and did it. My fill, my share of losing. And now, as tears subside, I find it all so amusing. To think I did all that, and may I say, not in a shy way. At the summer, and more, much more than this. Oh, I did it my way. For what is a man? What has he got? If not himself, then he had not to say. Alright, þökkum við Instagram hundinum Viktori fyrir þetta, en
Núna komið að 5 plus 5 mínútur hliði. Þannig að allir eru komnir hingað aftur eftir svona 7 plus 3 mínútur. Sjáumst eftir og plus ykkur vel í gang. All right. All right, all right, all right. Velkomin aftur, vonandi plúsuðu ykkur vel í gangi í hlinu. Allir að taka sér sæti. Það er gaman að sjá að það séu allir sestir. En við verslingar höfum oft verið þekkt fyrir að sýna mikla ást og umhyggju. Og við erum ekkert mikið að spara munnvatni þegar kemur að því að sanna það. Nei, það hárrétt hjá Rán og við vorum að pæla að athuga hvort að ástin svífi ekki við vötnum í Eldborgarsal í kvöld. Hvernig væri það? Þið vitið hvað þetta þýðir, krakkar? Kiss Cam! Ok! All right! Kiss Sister! Ok! All right! Fáum við ekki aðra? Er ekki önnur það? Nei, nei! Nei, allt í góð! Já! Herru, þetta svolítið létt óþægileg stemming, maður. Já. Herru, ég ætla að létta andrú svolítið og sýna ykkur hár sem vex út úr vörtu og það staðsetina ofanlega í klóðir. Ekki. Þetta var fínt. Þetta var gott svona. Ekki. Sorry, maður. Ég bara að miskila stemmingun eitthvað. Já, heldur betur. En næsta svið það Rannveig með lagið Mist. Gjörðu svo vel. Ef ég væri dýr, þá væri ég hundur og þeir eru alltaf glaðir. Ég er sér ekki fyrir sjálf á mig. Fyrir myndirna mínar í lífinu eru eiginlega bara fjöllan, sko. Bara mamma, pabbi og systur mínar. Minn helsti keppinautur er Ingiþór. Síðast sem ég geri á henni stíu á svið, ég eru eiginlega bara að kúkja mig. Hvað finnst mér stjórnina? Klíka. Ég elska vittuð. Ef ég mætti taka þrjá hlut með mér að eyða, myndi ég taka mér grænt vittuð, bleikt vittuð og svona nýja vittuði sem ég var að smakka núna aðan. Þessi hérna held ég sko. Chronic shit! Uppáhalds búð? Já, Andra. Andra Boutique. Efstur snapp hjá mér Bjarni Trausta 12.0 sjómli. Ég heiti Rannveig Eva og ég ætla að taka lagið Mist eftir Ellu Henderson. Thank you.
Næsta svið er Aglabrét með lagið Ain't Nobody. Hæ, ég er að taka þátt í vælinu að því ég geta. Ég valdi þetta lag af því að þegar ég var að syngja það heima þá kallaði mamma Agla, þetta er lagið sem þú tekur á vælinu. Ég er að syngja fyrir litla bróður minn, hann er í salnum, hann á afmæli í dag, elskaði Andri. Ef ég vinn vælið þá mun ég brosa mjög mikið og aldrei hætta því. Gildin mín í lífinu eru klárlega Listo, Nemo og Rjóminn. Ef ég væri dýr þá væri ég gíraffi. Ég bara finn það á mér. Fyrirmyndin mín í lífinu er mamma. Ég elska mömmu. Sorry pabbi. Það sem ég geri þegar ég ætla að treata mig er að poppa. Geri það. Af því ég get. Oh my god, Þorkell Diego, hann minnum ógsta mikið á Dagby Eggertsson. Ég heiti Agla Bríet og ég ætla að taka lagið Ain't Nobody með Chaka Khan. Captured effortlessly, that's the way it was. Happened so naturally, I did not know it was love. The next thing I felt was you holding me close. What was I gonna do? I let myself go. And now we're flying through the stars. I hope this night will last forever. Svava, nú erum við hérna með Alexandru. Þú varst fyrsta atriði kvöldsins. Ertu ekkert stressuð að dómarinni gleymi þér bara? Jú, alveg pínu kannski. Já, en hvernig líður hans? Líður ekki bara vel? Feeling good? Nei, hérna, lagi heta sko, þetta er smá grínina bara. What up? Jæja, Ingi. Ha, nú ert þú sigurvegari Valsins í fyrra, ekki satt? Nei. En... Þú varst í topp 3 í fyrra, var það ekki? Nei. Þú tókst þátt í vælinu í fyrra, var það ekki? Jú. Já, já, það var svoleiðis. Heyrðu, all right. PSI, hérna, hér er Daniel Hjörvar.
Nú ert þú í kvasi og 12-0 og varst að taka þátt í vælinu. Er þetta ekkert mikið fyrir þig? Nei, ég líki annar lemjú. Æði, slegt, heyrðu, Tobbi, aftur á þig bara. Heyrðu, þá ekkert á vannbúinu en að kynna næsta atriðinu. Það næst þykkasti maður skólans á eftir Véstinni, Gummi Emil með lagið María, I Like It Loud. Að ég standa hérna? Ég nenni ekki að standa hérna, sko. Lætum mig ekki standa hérna, Vignir. Góð lýsing af mér að ég að syngja fyrir bara aðdáðatunum minna að núti sem elska mig. Hver gildi mín í lífinu? I don't know. Fucks ég upp eða eitthvað. Ef ég væri dýr, væri eitthvað ljón. Eða kannski rotta, neða ekki rotta, kannski skóabjörn. Hver minn helstu keppin yfir? Eða hann að mikki gæna hana í rjóman með Gunninga kildi ég. Hver ræði meira, Diego? Já, Diego er kóngurinn. Mjá, Gunninga. Mér lagur að fá 1200 follow núna á Instagram. Gummi Emil á Instagram, ég er að bíða. Hver bara alls maturinn minn? Protein. Fúlvil, hversu hátt kemst ég? Vignir, ég í sjöunni núna, ha? Viltu fá mig í tíuna? Veistu hvað ég brjálaður að? Ég í sjöunni, viltu fá mig í tíuna? Hvað mikið eftir af þessu viðtali? Hvað að mér? Það ekkert að mér? Tekum mig ekkert viðtal, spyr hvað að mér hérna? Það ekkert viðtali búið. Ég heiti Gummi Emil og ég að taka j***or með skúter. Top.
Maria, believe me, I like it now. Maria, believe me, I like it. Takk erum við versta! Bjóðum velkomna á svið Kolbrúnu með lagið For Once in My Life. Ég er að fara að vinna vælið vegna þess að ég er bara með skemmtilegt atri. Uppáhaldsbusin minn er Skarphéðinn Vernharðsson. Ef ég væri dýr, þá væri ég hvalur, vegna þess að hvalur eru mjög góðar mæður og ég held að ég væri mjög góð móðir í framtíðinni. Fyrirmyndi mín í lífinu Pétur Már vegna þess að hann bara alltaf með svona gott attitude. Þegar ég að trýta mig, þá fæ ég mér ís og horfi á krúttlega myndbönd af hvolpum. Uppáhaldskennarinn minn Hallur og því að hann svo fucking stór. Muni bara að það hættulegt að taka matskeið af kanil. Þetta ekki bara eitthvað fyndin brandari. Ég heiti Kolbrún María og ég ætla að taka lagið For Once in My Life með Stevie Wonder. In my life, I have someone who needs me, someone I've needed so long. For once unafraid, I can go when life beats me. Somehow I know I'll be strong. For once I can touch what my heart used to dream of long before I knew. Like you would make my dreams come true. Yeah.
Mækina, á, snill. Sér ekki neitt. Okay, ladies, now let's get information. I slay. Okay, ladies, now let's get information. Smack that, clap, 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 clap. You don't care, I know you care. Who run the world, girls? Hérna, fáum bara atriði. Næstur á svið er Óli Gunnar, Teitur og Mikael sem skipa hljómsveitina Gucci Cartel með lagið High Beast. Gjörðu svo vel. Hæ Mikki. Hæ Mikael. Hérna, hvernig gengur að leika í bíómyndinni þinni? Það var í frægur. Við erum ótrúlega stolt af þér hérna heima. Við gerum þetta viðtal bara, allt í lagi, láttu okkur það. Já, halló, er þetta Mikael? Nei, hann er að leika í bíómynd. Nei, hann er í bíómynd. Byrjum þetta viðtal. Af hverju við að taka þátt í vælinu? Þú veist, hvernig væri væli án okkar? Fyrir hvern erum við að syngja? Flóni er í salnum, er það ekki? Ef þetta fer eitthvað út fyrir Íslandsmörk, Lil Bump? Já, Lil Bump. Því, hvað ætlum við að gera? Þegar við vinnum væli, þá ætlum við að fara að djamma með velveldum félögum. Góðum við. Það verða hamingið saman í svona smástund, verða síðan kannski pínu afturhræddir hvað við erum fara að gera eftir menntaskóla. Ég veit ekkert hvað ég ætla að gera eftir menntaskóla. Og fatakaupum. Bæla niður tilfinningar og ég sé náttúrulega að gráta á kvöldi með tilhugsun að verða eins og pabbi minn. Ég er skilnaðarbarn. Fyrirmyndir mín í lífinni. Já, það er Logi Pedro og hann er svo fokkið mikið að stóna aðeins fötum. Helsti keppin þér. Ég finn segja Gummi Emil. Hann gæs... á CCTV vesti, sko. Það gleymist. Hvar eru gælirnar? Þrír hlutir ef við værum að eyða þig. Ok. Ég finn taka Gunnaróla. Veipi mitt. Og eina 50.000 króna Gucci-bóli minn, ég get alltaf selt hann á 120.000 kall. Ef við verðum að eyða yfir hvaða versting myndum við taka? Völla. Já, Völla. Við eitthvað að bíða með honum? Hver er í geggja? Hjálp, ég kaupi dýr föti með svo lítið sjálfstraust. Já, uppáhaldsmaturinn okkar. Það er tapas. Tapas. Við heitum Gucci Cartel. Og við erum að taka lagið High Beast. Ég var 10 ára þegar ég var fyrst kallaður hæpist. Það eina sem ég sé eftir í lífinu er að það hafi ekki verið fyrr. Vestum að heyri ykkur! Þegar ég segi hæpist, segir þið borða tapas. Hæpist, borða tapas. Hæpist, borða tapas. Það er föt, því ég er ekki dýr. Það er föt sem að eru rándýr. Þetta dýr sitt eins og grettir hata sýp. Ekki snert að messa mig, takk við puttana.
skrif upp með þessar hendur og byrjið að klappa. Hæpist, hæpist, borða tapas. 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 Hey, God.
Hey! Hey, what up, what up, what up, what up? Okay! Ég var lengra, ok. Þá þetta bara búið eiginlega, ha? Pælið í þessu. Yeah. Þú veit að mér gett háað í ykkur. Ég ætla fyrst að þakka hljómsveitinni Pöndu fyrir. Ég held að þetta sjötta árið þeirra og þeir eru alltaf jafn klikkaðir. Þetta fárælega góð hljómsveit. Sá þess að vera næst formaður, ég skal bara næst bóka þessa hljómsveit. Frábær hljómsveit og núna ætla ég að lesa upp þá sem eru í dansatriðinu og etna, það eru, og byrjum á því, Andrea Marín, Arda Björk, Brynja Sveins, Bára Dís, Edda Hætmann, Elva Dís, Eirún Inga, Hinlanind, Iðun, Jóhanna, Katrín, Magdalena, Margrét Hödd, Mía Lúli, Selma, Sigyn Jara, Silvía Stella, Snædísól, Ólöf Edda og þetta eru allir og Magdalena, ég held að vera, já. Yeah, sérstaka þakkir. Máni Huginn, sérstaka þakkir. Fleiri sérstaka þakkir. Hvað er næst, hvað er næst? Vinsalasta atriði, einmitt. Ég skrifa það hjá mér hérna. Viljið gefa mér trommuslátt? Og líka salurinn. Máni og Pétur! Vá, til hamingjustrákar, hvernig finnst þér að hafa unnið vinsalasta atriði og skemmtilegasta? Bara gaman. Já, gekkja það. Ok, áður í kynni keppinarsvið, þá langar við að segja að Pálína, ég veit úr til salnum, það eitthvað þjóðhagfræði dót í fyrsta eða öðrum tíma morgun. Ég ekki búinn að gera það og ég Vignir og Arnú viljum allir fá svona frest bara að láta þig vita. Eða biðja Inga að halda væla á föstudegi því að þá verður ekki virkur dagur eftir á. Ég sagði það, ég að fara að útskrifast, mér sama þótt ég verið rekin Ingi. Passaði þig, Arnór, passaði þig. En nú vil ég að þið gefið keppendum Vælsins gott klapp þegar var lafinu svið. Keppendur! Einhverjir eru mættir. Hvernig finnst þér þessi plús, Egill? Vá, hvað hann góður maður. Þessi plús, hann mjög góður. Þetta sponsor. Plús. Næsta á sviði eru dómarar Vælsins, Jón Jónsson, Logi Pétur og Þórun Antoníja. Ég ætla rétt að loga Pétur á mækinu því að hann fremstur. What's up? Hey! Þetta var geggjur keppni. Það var mjög gaman að fá að sitja hérna á kantinum og dæmi ykkur. Ég held ég að lesa vinningana fyrir þriðja sæti. Það kippa vitt hitt, kassi á fúlfyll, eitt pakki á 12 pakk Billy Boy smokkum, 5.000 króna gjafabréf á eldsmiðuna, kassi á hleðslu, tveir bíómeður í smára bíó, 5.000 króna gjafabréf í Sputnik, þrír mánuður í World Class, tvö gjafabréf frá símanum, tvö gjafabréf á hamburgarbúluna, tvö kaffikort og te og kaffi, 2.500 króna gjafabréf á Vesturbæðarís, geisladyrku frá Smekklausu, tvö gjafabréf frá Hlöllabátum, og kippa af Egils Plus.
Og þriðja sætið hlaut Alexandra Dögg. Klappið nú betur, söng fáránlega vel. Vörsló! How y'all feeling? Herri, eins og Logi sagði, þetta var ótrúlega góð keppni, erfitt að dæma. Og Vörsló væli, ég held að ég hef verið nettur sko 2004 að halda einhverstaðar í Borgarleikhúsinu eða eitthvað, en þetta er náttúrulega orðið eitthvað ruglsýning, þannig að klappið fyrir öllum sem eru búin að skipuleika þetta, öllum sem taka þátt. Klappið sérstaklega vel fyrir öllum sem komu að syngja þarna, það fáránlega erfitt og stóðu sig fáránlega vel. Verðlaun fyrir annað sæti er Kippa af Vithit. Ég segi vit, segi þið hit, vit, vit. Það er kassi af fúlfél, þegar ég segi fúl, segi þið fél, fúl, fúl. Það er tveir pakkar á 12 pakk Billy Boy smakum. Þegar ég segi Billy, segi þið boy, Billy, Billy. 5.000 krónar gjafabréf á eldsmiðuna. Þegar ég segi eld, segi þið smiðjan, eld, eld. Kassi af hleðslu, þegar ég segi hleðsla, þegar segi þið yeah, hleðsla, hleðsla. Það eru tveir bíó með þeirri smára bíó, þegar ég segi smára, segi þið bíó, smára, smára. 5.000 krónar gjafabréf í smúting, þegar ég segi spút, segi þið nygg, spút, spút. Það er bóli frá Dogma, þegar ég segi Dogma, segi þið woff, Dogma, Dogma. Þóri Máni í World Class, þegar ég segi World, segi þið class, world, world. Tökja afbreið frá símanum, þegar ég segi síminn, segi þið hola, síminn, síminn. Tökja afbreið á hamburgarbúlana, þegar ég segi hamburgara, segi þið búlan, hamburgara. Tvö kaffikort á te og kaffi, þegar ég segi te og segi þið kaffi, te og, te og. Ég segi Gjafabréf á Sjálimar, segi þið Sjálimar, Gjafabréf á 2500 krónar Gjafabréf, Vesturbær Ís, þegar ég segi Vesturbær Ís, segi þið Vesturbær Ís, Vesturbær Ís. Geisladisku frá Smekk eins og Smekk, Smekk. Tvö Gjafabréf frá Hlölabótun, Hlölabótar. Kippa af Egils, Egils. Ég er með annarsæti í Vassanum, annarsæti í Eldsmiðjuvælinu 2017. Agla Bríett! Jæja, þá komið að stóru stundinni. Það var erfitt að velja í kvöld, það var sannlega erfitt. Ég veit ekki hvað heitir, ætla að kalla á móti. Gaur! Þið voru frábær. Ég ætla að lesa velunin, eru tilbúin? 100.000 krónur frá Kass. Zoom H2N hljóðtökutæki frá tónastöðinni. Sennheiser heyrnartól frá FAP. Ég veit ekki hvað því sé að segja þetta rétt. Tvær kipur af Vitt, Hitt, tveir kassar af Fjúlfitt, þrír pakkar af 12 pakk Billy Boy smokkum, 10.000 krónar gjafabréf á eldsmiðuna, tveir kassar af hleðslu, tveir bíómaður í Smára bíó, tvö gjafabréf frá símanum, tvö gjafabréf á hamburgarabúlina, kaffikort á te og kaffi, kombokort á Joe and the Juice, 5.000 krónar gjafabréf á Vesturbæ Ís, tvö gjafabréf frá Hlöllabótum, 9 mánuður í World Class, tveir miðar í Borgarleikhúsið og ein kippa lit af Egils Plus. Jæja, eruð þið tilbúin, ha? Ég setti sigurvera kvöldsins nálægt hjartanum og brjóstunum.
Sigurvegari, eldsmiði vælinu. 30 ára afmæli af vælinu. Er engin önnur en Svava Sól! Til hamingju. Vilja hún syngja aftur? Vælið, gaman, syngja, svara. Og núna þetta Dylja, svara að syngja lagið sitt aftur. Plús, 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 plús. Plús! Blessaður, plús. Without a woman or a girl.